Transmitiendo vivo. Aquí está de uno, que es el ofensivo. ¿Qué es esto? La espada. Benito. Es grande tu fidelidad, incomparable. Hoy las cadenas caen, cadenas caen. Hoy las cadenas caen. También los adolescentes y los jóvenes, que Dios siempre sigue siendo fiel. Amén. También los adolescentes y los jóvenes, que Dios siempre sigue siendo fiel. Amén.